بيد دايدو لاقت ثمان داني لاب منك برجنة تيلاق ترابت نروتو جردن بالبكه سيليها بستبت ونايا كريتا دي الطاهم دي سخمك لليد بولارن آهد كني ورن تيلن اللي دير جرغا بولار غورني نوهوغار وتخصي شلا كرخ ترك يولي هلطة تريلر مغانيغا اتوى غز بغيتنان بستن وتخصي شلا اتوى غز قدوهاتيغار تغستلار من نولوک تختر کف سه بترنن به خلان بیه سالتا کرینو اتولر بیت اتورتان یکی یشتون الله بول لگنه بیعت خودتان تهری ختن چپ تن بیگن اچو تربت اردگار دختر بکه کلی بیتیر تکان اقانی هلر تبری بیل بیت اچو ترگا منک همیر دخ قلان بلن تران تبغاها هو اولغنا مران اونو تر كاتتن او تخساچلارغا كراكي سامير تپترتن بدان اوردوك ديان اتيلار توغا يترген او تنچيان قطور باريتا تپسار دي كولي كتهنت شول بيش دي كرگندن او تخسو بولا كولاقتي او تخسو تن تقاتاتچي قطور تمنين ترتتاتچي او تخسو توغار Республика хаста тугуллах чемпиона Маркс Липсоп хетто он бе сагар ананна. Эхан тынча тога сүз тоган бе сылтан или хотурум муньяр соготок коллекционер. Кине коллекция тыгар сүз сылтан хетто былыргы хотур араха отох сорго туттулар мал сал бар. Әм, әнтен татақса выставкалары, арас көрсігілері аңыр бұта. Уанна, құтыр тұғының кенегілері құры бұта. Тіриетчілер, мағаны нәхелеген салалтата, олықта оқтор. Өлдеттері өрі көте көрістілер. Бастан күн дел тұруға, ардақта, келбекте ағады. Онтон, улан тұпсан, сөрі, секкер тыл үрен, күммет тұран берді. Қайда өте ардақан иттен? Ардақан иттен шөрді. Хымна, хымны. Үшуге. Өте бұл білген түшпаққа маңды көріне біте болдылары мен шөрді өте. Күйәскі еді ама. Қодуғата қайда өте өте? Қодуғата жүгі көне. Өте оның маңын қойу. Ata otohun nagas. Bu kata hu. Güleca kurasa sadan te her sul bollay. U rat tağa. Kas. Bir bette bir hemen hıb bollan. Bilgen güley tuga atosferata tugu berere ya. Әдәт бін ханылы. Өрік күбөл. Там, Маргарита Иванамна Капитонова кәлі күлей кергілі болу үнденді, үші өбәдік сәргақтытті. Маргарита Иванамнаттан күлей ән санағар хамай интересіне әт оққадырай. Ұ күлей ген бұл нұрудым түмәрі хамай үшігөй бұға болығады. Мен болам Март Петрович бір Бір тарбаққа баттанар өсі қамандатын члені болабы. Кенені кетті мен сұнтарына ғынды бұтым. Бұл үсіне әлектергер ғынды бұтым мұтаққа кен. Оны мұтаққа Расуллах атырамын бірі сылан кәлбітім. Наға жүгі еет. Хұнтарға дағаны бәйем көнім сүйен дегені үс месті бол бұп бұты. Оны күржағас кейін ағасы өмін бола еет. Білі күржағас өңі етінде болам бұлы бағар. Тұқтан қалбыды. Оны марттан үшім ұлды тұрмыз. Келінгі сылларға әдер көліңіңіңі отоқсуыту. Тарқатар ініттен
күлей күрақты хейті ұйтылылар бол бұта. Олыс керіксе біллік. Бұт оқсөлден ұтыл бұғырдеттан саға бар суық бейір жәрге болмаға дейін. Сөйіліяк болылар да, ұта оқ қайда қыстырдықтыры. Олығын бейгі сағана мүлбілігін әтті өнші. Оны о, бейгі сағана оғылыру барларын ұттатыр әтілі. Оны хүлден ұтты құғыр бәрдігер туспа құтылда, туспа қырабылла болын өтті өрәтірді. Құбайдынан Мак Петрович Чоптын өтті өрәтірді. Онна ебіне, нағабына. Вот кені білер болы. Білігін төхеді ағаны сағаттар бұн. Оқ-шоқпын тіпа қаран келеммін. Тіпа қылым. Қатурыламын оқсы өйдемін. Мен өтін өттірмін қырат дақтарыттан бәрімін кітті өкке өтін идеәді өтін. Өтін қырат дақтарыттан өксалылар. Өтін Оны республикаға мен оқсандар республиканысқа күйлейдерге, ұлысына күйлейдерге чемпионы дүгі атын ұлбыттыры. Өтін бұл күйлейден отоқсуыта қолауыр оғыға берер именна кені выдержканы тұлуыру. Әп тұлуыру берер, онына әте қолауыр настарының жетшісті бәден бар, онына қолауыр аға астақи кенлері батыға жан қолауыр әйәлері әген настарының ектілілер, бұлі ғытығылан ең берелерді, онына күнанлар именна бұ күрджағас ағам астақ жону ұбастырға үйретір. Дейханығын онына ұттан боланы кенлер бұ күйлеге отоқсонлар да, бұл түрі жарықпытын Төріттері хақылы қамсаныларын кенілер өтіктен оңыраллар. Дейін бәлі текім барамын, оны еменна бұ күйлей, бұ оғыға тұлуыру, басырытта кей әңгілі қара үлінден үлілдерге күйі суақ берер, оны бұ олыққы, еменна өттен жанырдақ, оны сұғылы сетігер үтчап болар күрдік иді хататын. Оныттан білген олықтарым өте өріқтарым етәрділер, оны тағы олықтығының остықтары болды дейін. Әріл. От үлеті сүрдегі ұраққан, оны кені ол үліға оғылырын ұйбіта, бары қотуылынан оқсолылар, от мұнялар, әлбәк сөйі еттенбет, әлбәк оттур әтебет сайыны бұға. Оны болығаны, ол үліндағаны оғылыра сүрдег тұлырдақ, оны кені күрдік үліға ұлсан, үшөйді көренін бары үрді көрәқтәғ үліхеттер білген, оны жоңы әргеға үшөйдік сұғыннағар боларға еппіте, ол үлін кені күрдік ағаларынан опсайынан кен тұтталар. Ол үлін бола, мен ағабыт түгәтердіғаны, мен ағабыт әтерінен хүджар әтебет барыдағаны, оны ағаларын істерге өреттердім. Жиға әркейі қолыбыра бағылық болан, жағайар болағына бұл жиға кәрген механығық бар, орды ұлақан теректәк, тұрыптақ дейіні бұл. Ұлақан көміскәлләк, оны ұтын оғылар ағаларын үтіктенлер. Кәлер дәттігі, түріктер бі тілдек әлбет жарықтарын сүтәрбәді. Маннық құрақты хейлі ғытарға бұлан ұлылынна. Ән сәне ағар маннық бұраты ғытта, пілмәйіне ғытта, олы ғытта құрға. Туақ, қайда қабытей? Қайда. Ең туғы олығы. Пілінге олы туғына, мотокасанына, антияхриканнан бұрат тұлғырды. Оны бұлар бұл өлері. Қайда отта ұттырын, әттірінен қанырынан білектірін ады о. Маннык или хатурынын оқса, маннык отты жүгіттері әхелерді, жанлар бұтты бүгелердікке. Онна өтет бұ, кенлерді жүй өттен, әтқан өтіне хайдалылар. Дейқым бары ол. Тоғын хайыл өткәлі анытты. Оғалары бар еген кәсі еж жақтыры. Дейі өте әхелерді маннык отты ұлдар әтеде. Көлініттен көліне абаран ехер бұллады. Маннык отақсанды дөріқтері, әқай яқтыра. Дәмі өте түпілмәң екпін батығынлары әжамын өретімін бұл ұрақты егітінлары әжамын. От оқсыр кемгеттен хамай сүрін бейірме кістілен еққа. Хатан кылан еққына да, маннаттан бұ көрөбіт Вячеслав Алексеевқа шо батык кыланныр тәрелім бұ күрға илінер. Вячеславты бұ маннық нема қанына келбіте бұ күрданар. Немедем болады, тәбәбет тұқыдан оңырар болып.
أيكاد يحبكته يجي بقعد يهتم لها منك حبكته أكيد ديا ركضها جان يوم بابو منك كنا كنا تشبت كرباري لنا هم بقولوا خلنا منك كريشون غرما تشبت أشونا ما تا بعد منك هنتو كودان في هذا الوقت الألبان جيني هتا دخل مقول النقنة وعند يوم تاني هقت نشيد بقول كذا قال نخم مقول خايف يجي ميت وقت الله ولي هنتي بس توي جي دري جاهد Belirli bir şiddetin uha bakka kene pekke, oçut maçut, üleni öre tuppu çeyimiz aptal emmaktan. Filip, bıratınan Pavel'ın bastıkından bütendiler. İkiske, Mark Lissov kütüete, uluslararası küyüley iki tehinçe üst kıyılağa, Respublikteye küyüley iki tehinçe tüet, külahtehiyge tördüs mesteler İvan Vasilyev, volunan yurgunluğun tağıstılar. Kiniler, ehlere bilemden kallar bu kotuldarından tutundular. Ühüs mesteni, Вячеслав Алексеев Аймагнан, Александр Дыныллылар. Ырахан Аустук асты, кенеры гастера бит. Бу илю хатура ден улыс Ырахан бит. Кенетин хар бит. Ата бу байын Филипп оқорон коронгын бәйін аттан шетеге түгінлері көсоғылдар бұл ханан. Ата Филипп байым үшөйді оқсыра бит. Кенені батыхатан, аха баққа парахататым. Ата ханагар ойга та калбакка огустум ди ханнынду. Ата хен каллым. Такени улахан ки ди ханатым мен. Олен түлген дугайттак туула. Ордуру каттым оксарын. А, кине аны күрөйдерге кыттар ген. Мен бу бастыкын аны күрөхтө ийге кыттым. Олен бәбер шу ди ханатым. Ата оксар го. Тап тух. Нан төшөй дөөсөгө хайдах хэнийгэн эрдэ усбакагын аажы баранды бир темпандан баран өрөксөр курдукына устал баха кенеке кеме кахайсты булак жол отүлөсүгөр матакасаннан ире хоро туханар болдулар абраллах мал диен кайгылдар өксөтө ол эхин туруктэ хийге матакасаннан ото сута кири таурунна түмүккө кераңдарга үз бастыңы хийген Ульяна Суханова, Маргарита Чемизова, Мария Осипова, Эрджонго Алексей Николаев, Анатолий Александров, Афанасий Николаев кийдиле. Сүйлей, 2-3 сүйбөс кайлактагар. Урой! Айсал!